Ҫӗнӗ Шупашкарсем хулан 2014 ҫулхи аталанӑвне пӗтӗмлетрӗҫ. Кӑҫалхи ҫула палӑртнӑ тӗллевсем пирки калаҫрӗҫ. Ларӑва республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та хутшӑнчӗ. Хула аталанӑвӗн хӑш-пӗр енӗпе администраци ҫуртӗнчи фойерех паллашма май пулчӗ. Кунти курава культурӑпа вӗренӳ, спорт организацийӗсем хӑйсен экспозицисене тӑратнӑ. Лару иртнӗ ҫулсенче пысӑк ҫитӗнӳсем тунӑ ӗҫченсене хавхалантарнинчен пуҫланчӗ. Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ энергетикӗ ята Шупашкар ГЭСӗн инженерӗ Николай Лебедев, халӑхӑн йӑла ыйтӑвӗсене тивӗҫтерессин тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ ята Биологилле тасатакан хатӗрсем организацин мастерӗ Николай Жарков тивӗҫрӗҫ. Унсӑр пуҫне Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин ветеранӗсене юбилей медалӗсемпе чысларӗҫ. Ҫӗнӗ Шупашкарӑн 2014 ҫулхи экономика тата социаллӑ аталану пӗтӗмлетӗвӗсемпе хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ Олег Бирюков паллаштарчӗ. Хула бюджечӗн тупӑшӗ пӗр миллиард та 700 миллион тенкӗ ытларах пулнӑ. Продукци туса илессипе хуласем хушшинче иккӗмӗш вырӑн йышӑннӑ вӑл. Кунта ӗҫсӗррисен йышӗ те чи пӗчӗкки. Пӗлтӗр кунта вунтӑватӑ ҫурта тӗпрен юсанӑ. Ача-пӑча сачӗпе стадион ҫӗкленӗ. Ҫавӑн пекех патшалӑх пулӑшӑвӗпе ҫӗнӗ производствӑсем хута янӑ. Чи пысӑккисем – хӗвел модулӗсем уҫакан завод тата клинкер плиткисем кӑларакан производство. Хула ҫыннисем вара ҫӗнӗ троллейбуссем ҫӳреме пуҫланине асӑрханӑ. Чи ҫивӗч ыйтусене те вӗсемех палӑртрӗҫ. Вӗсене ҫул-йӗр пахалӑхӗ, чарӑнусенче ҫынсене тӑма вырӑн йӗркелесе паманни кӑсӑклантарчӗ. Юлашки вӑхӑтри ҫӗнӗлӗх ҫуртсене тӗпрен юсасси пирки те ыйту нумай-ха. Пӗр ҫулталӑкра пӗтӗм ӗҫсене ирттерме май ҫук пулин те ҫитес ҫулсенче Ҫӗнӗ Шупашкарти кашни ҫурт картишне илем кӗртӗҫ, ҫирӗплетрӗ республика Пуҫлӑхӗ. Сывлӑх сыхлав министрӗ Алла Самойлова Ҫӗнӗ Шупашкарта ача ҫуратакансем сахаллине палӑртрӗ. Ку енӗпе вӑл муниципалитетсем хушшинче 19-мӗш вырӑнта. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Расиль Мухаметов.